Welcome back to my another vlog. So tini hinkhe chwng bo jaga thana nai tong. Norok ta thumbnail title nugwi saiman kana hinkhe norok nai tong di ani video paisa. Tabuk kheno chwng nokni nokhorwi phaikha hinkhe chini gari phai tongwi iko. Hinkhe iko gari phai sokpaikha hinkhe chwng tabuk thanglai tonglaio. Hinkhe chwng tangwi emergency aswk thanani nangwi thangkha hinkhe norok to baksa to saiman kana hinkhe baksa saimanya hinkhe borokno aro thang sasino. Hinkhe chwng phai sokpaikha iko airport o, hinkhe chwng babu bai kwnwi no thanai. Hinkhe norok to saimano chini family o bobo hai wngwi tong, hinkhe norokno phunukgano. Vlog rok bo aswk time to time upload khaimaliya, tamo bagwi hinkhe nogo kisa problem tongmani bagwi kaham khe phunukmaya. Tabuk hinkhe chwng yang bisingo habwi phaikha, bisingo habwi chwng chini to bag checking rok se paiya kho, hinkhe babuni chosma naising tongo, kakasong twi tongo aboni bagwi. Hinkhe chwng tei tamo khai tongna ba, hinkhe haino gurilai tonglaikha ta ba bai kwnwi, babu hinkhe yango thangjak nai tongwi, hinkhe o jaga no finally chini boarding pass manwi paikha, hinkhe chwng tabuk thanglai tonglaio baba bai kwnwi, babu hinkhe iko phai tongo bobo, hinkhe bini tini no puila flight bo kanai, hinkhe norok nai tongdi. Line longma se borok bangmani oro checking khai tong bwla, aboni bagwi borok kwbangma. Finally chwng phai sokpaikha, hinkhe chwng tabuk chini luggage rok nainani thang tongo. Hinkhe chini luggage hinkhe tola o, hinkhe chwng tabuk tola se ma thangranai, tola thangkhe se chini luggage manai, hinkhe norok nai tongdi. Chini luggage nanani bagwi bwswk tola o ma phainai di, hakchalma khe himwi ma phaikha chwngbo. Hinkhe borok se bangwi tongkha, bui joto se twlang thangbaikha, ani khe phai tongo ani bo. Iko ani bo phai tongo, tabuk chwng nasinai. Chini luggage rok nawi paibaikha, hinkhe tabuk hinkhe chini Uber bo book khaijak, already no sokbaijak, hinkhe chwng tabuk thalaisinai. Hinkhe chwng phai sokpaikha hospital o, chwng airport ni direct se hospital ma phaisio, tamo bagwi hinkhe norok nugwi mankha na chini nok mwnai accident wngmani belai serious, hinkhe bo serious wngmang tiko tabuk khe tei kisa hamkha, bo belai chwng bai malaina muchungjakha, sorry hamya rok khe chwng buma bupha tei nokni borok bai malaina muchungo, hinkhe chwng haiphuru hinkhe puila puila bo kapsukha, aswk khe kapkha, joto ma kaplaikha. Yango hinkhe kaka chikon tongo tei mwnaisong tongo. Hinkhe chwng phaiya phuru hinkhe, chwng parani phaiya phuru hinkhe borokno naio, aswk khe care khaikhe, aswk khe care khaikhe, naidi borok bwswk khe maya khai toni, uansuk maya je chwng kwrwi phano borok aswk khe nokni borok hai khe aswk khe care khaiya hinwi kisa phano uansuk maya. Borokno belai belai khe hambai ma rwo, tamo bagwi hinkhe borok aswk khe care khaiya mwnaino naidi. Omo hai se wngna nango friend. Hinkhe.